yewe gufumbiza ifumbire fomi nk'uko ku mwimbu uguma wiyongera ibigega bikaguma bitera urugereko waba usesekara ugasesekara ku isoko n'abisumamwo bagasumiraho bisumika. Bungabunga mugaburire. Bungabunga mugaburire ni ikiganiro mutegurirwa n'ihinguriro fomi mukagishikirizwa na televiziyo y'Uburundi. Ihinguriro fomi tubiri tuvurana ubupfu uvanze ifumbire y'ikizungu n'imborera uciye amasinde ucuca ibigega. Mu kiganiro mbungabunga nkugaburire cuno munsi tugaruka ku vyotuma umuntu yijukira ifumbire ihingurwa n'uruganda Fomi n'ivyo urwo ruganda ruriko rurarangura mu gufasha abanyeshure bakora ubushakashatsi bujanye n'ibikorwa bisozera inyigisho za kaminuza. Uruganda ruhingura ifumbire y'ikirundi ivanze n'iy'ikizungu Fomi rwatanguye gukora igenekerezo rya 17 Nyakanga mu 2019. Ico gihe niho gugururwa icese n'uwahoze arongoye Burundi Petero Nkurunziza. Mu ijambo yashikirije yavuze ko ifumbire ihingurwa n'uruganda Fomi ari iteka ku Burundi n'abarundi kuko bari bajeje guhingura ifumbire ya mbere nziza muri Afrika, ifumbire ikingira isi ndimwa n'ibinyabuzima, ifumbire igwiza umwimbu kandi umwimbu ukagira kanovera. Turashimiye Imana rero kuvyiza yamikorera igihugu cacu Burundi tudasize inyuma irihinguriro Fomi. Turashimiye kandi abagize uruhara mwishingwa ry'ino hinguriro. Irihinguriro rijanye niyerekwa y'abasokuru n'abasokuruza. None rabe no hinguriro ubakiye igihugu cacu Burundi ndetse n'akarere ni hinguriro iteka Uburundi n'abarundi n'ihinguriro kandi izotera iteka abana bacu abuzukuru n'abuzukuruza tubakomera amashi. Fomi rero iri hinguriro ntabwo rituzaniye ifumbire gusa, rituzaniye iterambere, rituzaniye kugwiza umwimbu, rituzaniye kurwanya inzara, rituzaniye kandi gukingira ibidukikije, rituzaniye kandi gukingira amafaranga aciro twara dusesagura mu mwavu hanze. Uwo mwavu nawe ukaza rimwe na rimwe utadufasha cyane kugwiza umwimbu, ahubwo no mu nyuma ukatwonona ibidukikije. Nico tuma rero dushimiye by'umwihariko bivuye ku mutima ishyira hamwe naryo hinguriro Fomi. Kubitwerekeye twagatubanze dushimire Fomi kuko uyu mwavu turi mu bantu natwe twawugerageje mu kuwukoresha. Umwimbu twaratoronka twebwe aho twateragiye wabwijwe na kabiri. Bisubira ko ari umwavu mwiza cyane, itabire imeze neza cyane. Kandi uwo mwimbu no twaronse kuko naje ndazi ukuntu bagerageza uburyohe bw'ibintu. Nasanze umwimbu twaronse mu bigori no mu myumbati hamwe n'ibijumbu hamwe n'ibiharage twakoresheje twasanze biryoshe cyane gusumba ibya mbere. Imbere y'umuzo wa Fomi Uburundi bwakoresha ifumbire y'ikizungu engrais chimique naho umwimbu waboneka isi yagendera tituka. Ivyo navyo impera n'imperuka n'uwo mwimbu ntiwobonetse kuko isi yatitutse idashobora kwimbuka. Uhisemwo gukoresha ifumbire Fomi ntiyicuza kuko abahisemwo neza. Kanatsinda abarimyi bakoresheje iyo fumbire barashima mbere bakemeza ko isi yasubiranye umwimbu bamwiza gusumba uwo bahora baronka bagikoresha ifumbire y'ikizungu gusa. Ifumbire ya Fomi ni nziza cyane gose turayikunda nico ndayishingira ko intahe. Aho usaruye ivyo uba wakoresheje iyo fumbire ya Fomi uheza ivyatsi vyimeza bikaca biza icanda ubu riraboneka, ikura suka riraboneka, umubebe uraboneka. Mu gihe revyo bitahora biboneka bigaca rero bituma mbere na bamwe batunze ivyorogwa bito bito, inkwavu, imbeba z'ikizungu baheza bagaca baronka ingene bahirira ibitungwa vyabo. Akanaga kura suka kiremeza yuko isi igoma ifise uburyohe hamwe n'iki niri canda muboniri naryo ngene riragaragaza aho riri yuko isi
igifise uburyohe. Iki catsi citwa ikinyamwonga cyahora kiboneka bakiraza umwonga hamwe barima isuka imwe umwonga. Ubu rero caje kubwo umwavu ubuhari wasubiye kuzana uburyohe. Mu bihumbi 2020 FOMI yarubatse izindi nyubakwa mu ntumbero yo kwagura uruganda kugira bahingura ifumbire irenze yaho rihingurwa kuko abahurumbira ifumbire yayo baguma biyongera. Mu birori vyo kugurura icese izo nyubakwa, umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yasavye ubushikiranganje mu vyo bujejwe harimwo uburimyi n'ubworozi kurikanura kugira mu Burundi ntihabe hacinjira ifumbire irimwo ubumara. Yahimirije n'abagwiza tunga gufatira akarorero ku bashinze FOMI kugira nabo bashinga amahinguriro mu bindi bisata biteza imbere ubutunzi bw'igihugu nk'ibijanye no guhingura ubutare. Kerisi taratituka abarundi barameze imbuto zose batarinze gutabira, bishitse naho bagatabira bikora ku ntabire kama ikomoka ku bitungwa ndetse no ku vyatsi. Ico gihe mbere n'ivyimeza vyari vyinshi. Ubu rero ivyari magera vyarageruye, intabire ntikiri kirumara gusa ahubwo ni karahara mu ruganda ntibacure. Turashimishwa cyane n'agacumu k'ubumwe katanzwe n'abarundi mu gisata c'uburimyi kugeza naho twihingurira intabire y'ikirundi ivanze n'ikizungu, gutyo tukagabanya ku rugero rushimishije ubumara bwonona isi ndimwa, umwimbu n'akanovera k'ibifungurwa bikiyongera, amagara y'abantu n'ibidukikije birakingirwa, n'abarimyi bararonka intabire ku gihe no ku giciro kitavuna. Aborozi nabo none ubu basigaye baronka n'isoko bashoreramwo amase y'ibitungwa vyabo, kandi kare ayo mase yahora bapfa kubusa. Twashaka no gusubira kwibutsa akamo twateye kwa 30 ruheshe 2020, akamo mbere kari katewe na sokuru wacu Imboneza Kizigenza mu kuzirikana igihugu yari yagatanze ku igerekezo rya 17 mu Nyakanga mu mwaka wa 2019. Muri iki kibanza nyene ubushikiranganje bujejwe igisata c'uburimyi butegerezwa kurikurikirana kugira mu Burundi ntihasubire kwinjira intabire iri mu bumara butitura isi yacu bugasinzikaza amagara y'ibinyabuzima. Nitwo kwirengagiza gukebura abafashe inzira ya hafi yo kwigana ivyo abandi bakora, turetse ko ari ingendo ihanwa n'amategeko. Mu Burundi abarundi bamavuga bati ogwiganwe rurazira. None rero nagira ndaba kubitira akagohe, ntimuhengere umwe avumbuye iki ngo yatubonere kanatwe tumwigane. Ubu nakaryo kuko umwe wese yovuze ati kwishira hamwe FOMI bakoze ibi, nanje reka ndabe ibindi mvumbura. Mbega none ko dufise ubutare, habuze iki ngo tubone uwundi mugwiza tunga canke abagwiza tunga bagiye hamwe ari benshi ngo bahingure burya butare bwacu. Kubera gukora yisunza amategeko, uruganda FOMI rwahavuye ruronka uburenganzira bwo guhingura no kudandaza ifumbire ku rwego mpuzamakungu, ico bita ISO mu rurimi rw'igifaransa. Ubwo burenganzira FOMI yaburonse ubwa mbere mu 2021, ikaba yasubiye kuburonka muri uyu mwaka wa 2024 inyuma y'isuzumwa ryakozwe n'abahinga mpuzamakungu bagasanga FOMI yarateye intambwe ishimishije muri uyu mwaka ugereranije no mu mwaka wa 2021. Icegera c'umuyobozi mukuru w'uruganda FOMI Hermenegilde de Manyange aratubwira ibijanye n'ubwo burenganzira FOMI yahawe. Kuko uburenganzira turoswa n'uburenganzira butatu. Ubwa mbere ni ISO 9001 2001 rijanye no kuraba ubwiza bw'ivyo turiko turakora. Ubundi burenganzira nubugira kabiri 2014 1401 mu gifaransa. Ubwo nabwo nuburenganzira nisuzuma rijanye nibitukikije environnement. Iryo suzuma rero rirakomeye kubera
rihera gusuzuma mu bushakashatsi rikaduga no gushika hariya mu barimyi kuraba yukumviriza yuko ivyo dukora service dutanga bakenguruka murumva ibidukikije impande zose kuraba yuko isi ndimwa mu vyo dukora tuyikingira kuraba yuko ibijanye n'ibidukikije ibiti n'ibindi vyinshi harimo ibintu vyinshi rero mu vyo bijanye n'ibidukikije ubugira gatatu ni suzumwa rijanye n'ibihumbi 45 izo 45000 iryo naryo rijanye no kuraba ibijanye n'ukuntu abakozi bafashwe mu buzima bwa misi yose impande zose haba kwivuza haba koroherezwa mu kazi haba kunguruzwa mu vy'akazi haba guhembwa imishahara eka impande zose zijanye n'ubuzima bw'abakozi mu gifaransa avuga yuko ari management santé sécurité et sécurité au travail isuzuma bagize basanze twigenjeje neza cyane gose kurusha uko vyari mu 2021 kuri twebwe rero ni umunezero mwinshi cyane kuba ivyo turiko turakora ari ibintu vyemewe ku rwego mpuzamakungu ibi rero tuca tuba duhishije duhiriwe kubera murazi yambono kazoza y'igihugu cy'u Burundi nyine cyo mukuru w'igihugu cy'u Burundi amaduhimiriza mu 2040 igihugu cifashe mu 2060 igihugu giteye imbere ni urupfunguruzo rero rukomeye rw'iyo mbarutso kubera yuko ivyo turiko turahingura vyemeye kwisi yose Indongozi z'igihugu zimaze kubona kwishira hamwe FOMI ari kirumara mu iterambere ry'igihugu zarasavye abarongoye FOMI korohereza abanyeshure bimenyereza igihe bariko baragira ubushakashatsi bakora iyo basozera inyigisho za kaminuza. Turasavye rero urunani Itrakome n'ayandi mashira hamwe kwiruhande y'itanga ry'akazi bo korohereza abanyeshuri bimenyereza mbere babishoboye bagashinga n'amashure yigisha ubuhinga n'ubumenyi bikenewe mu bisata byabo muri aya mahinguriro yabo. Ako kama indongozi zavuze rimwe FOMI ivyumva gatanu. Umuyobozi ajejwe ubushakashatsi mu ruganda FOMI Sylvie Bizimana ati abanyeshuri bo mu makaminuza yo mu gihugu baroroherezwa mu bikorwa byo kungura ubumenyi. Akabijya rero nuko n'amakaminuza yo mu bindi bihugu asigaye nayo arungika abanyeshuri bayo muri FOMI kugira bimenyereze ivyo bita stage mu gifaransa. Buno buyobozi ndongoye busanze bujeje ubushakashatsi turafasha kandi n'abanyeshure basanze ariko baraheza ivyigwa mu bushakashatsi bwabo bwo guheza ivyigwa bisigura yuko twumvise akamo k'umukuru w'igihugu yuko ibigo byose biri mu gihugu byogerageza bigufasha gushigirwaruka kugira ngo bungure ubumenyi mu vyigwa byabo. Rero turabakira ngaha tubarukiwe rimwe na rimwe na za kaminuza mwashima kaminuza zo ngaha mu Burundi eka mbere na kaminuza zo hanze turakira abanyeshuri bavuye hirya no hino haba ngaha mu gihugu haba naho hanze nkuko ndabivuze. Rero ico tubafasha hanini nuko ubiravye neza ubumenyi baronka muri kaminuza usanga bufatiye kuvyo biga gusa mu mashure mugabo bahauti genda murabe mu ikore ugasanga ntavyo bashoboye. Twebwe natwe rero turafata bwa bumenyi bumwe bita connaissance théorique mu gifaransa bafise tukabashira mu bikorwa bimwe twita connaissance pratique. Nivyo rero tubafasha abanyeshuri kandi turamaze kubona neza yuko ibavuye ngaha bagenda bafise ivyishimo banezere cyane nivyo twafashije. Kanatsinda hari n'igihe tubabaza tuti none ngaha mwaje mutumbere y'iki mushaka gushika kuki ukabona yuko batabibona neza maze rero dufatiye ku byo bize bimita cursus academique tugaheza twafasha kubereka ibyo bokora n'amaboko bakazogenda bafite ico bazi mu buzima bwabo bujanye n'akazi kimwe cyita vie professionnelle. Abanyeshure bimenyereza mu ruganda FOMI baremeza ko baronka akaryo ko gushira mu ngiro ivyo baba barize mu ishure. Bivanye n'ivyo twize twaraje turestara amaese tumaze gutera irengarenga twararavye kungene zagiye zirakura bivanye n'umwavu twakoresheje twagerageresheje umwavu novuga umwavu uva hanze be n'umwavu usanzwe uhingurirwa ngaha nyene muri FOMI
turavye ingene ibiterwa vyacu twateye ingene biriko birakura, hari ukuntu twabonye bigenda birasumbasumbana bivanye n'iyo myavu twakoresheje. Tugeze gusarura twabonye ibiharuro bitandukanye. Ifumbire ya fomi niyo tubona yuko igiterwa cakuze neza kandi n'amagara yacu yifashe neza. Tubonye yuko iyo ukoresheje ifumbire isanzwe ihingurwa na fomi ukayikoresha neza birafise akarusho, kuko ifumbire iva hanze novuga yuko igiterwa ntigiheza ngo gikure neza nkuko ubu vyifuza, ariko ifumbire ya fomi igiterwa kirakora neza, kandi akamaro tuhakuye nuko ivyo twiga muri teori twabibonye muri pratique. Ubuya turashobora gutaha muhira tukigirira akarima k'igikoni dukoresheje iyo fumbire ya fomi, ndetse n'uwundi muntu tukamwigisha ingene ashobora kuyikoresha. Turabakengurukiye cyane ingene badufashe, ingene batwakiriye, baratubaye hafi cyane mu gukurikirana kino giterwa cacu c'irengarenga. Baratubaye hafi kuva ku ntango dutera gushika gusoroma iryambere, ivyo no kwitwa gusoroma iryambere. Baratubaye hafi, ego barakoze cyane. Novuga yuko bokomeza bafasha n'abandi banyeshuri bazoza babitura baje gukorera stage ngaha. Twararonse ibyo turondera, ibyo twari turondera twararonse, twarabonye koko bikorwa hano muri fomi, kandi bikorwa neza ku buhinga bwa none kandi bugezweho. Ijambo twobwira fomi nuko yo guma ku murindi iriko mu gukoresha ubu buhinga bwa none, cyane cyane mu gisata cyo guhanahana amakuru no kumenekanisha ibikorwa byayo, kuko ni kirumara cyane mu ihinguriro ryose. Ndashimiye cyane ihinguriro fomi ryo ryaduhaye akaryo ko gushobora gushika ku rubuga, gushikana tukaraba yuko ibyo twize koko tukabishira mu ngiro. Turayishimiye cyane kubona yaraduhaye ako karyo. Turashima kuko twaharonkeye byinshi. Muri ibyo byinshi ndashobora kuvuga yuko twaharonkeyemwo nko muri rw'igifaransa icyo bitwa réseautage, ni kuvuga ko twagiye turaronka ama contact y'abantu professionnels muri ico gisata c'uburimyi n'ubworozi. Twaraharonkeye na experience professionnelle kuko kwishure nkuko nabivuze twari abanyeshure, ariko ubu twari muri monde professionnel muri ico gisata. Bwa mbere turashimiye fomi, turashimiye abayirongoye. Ico twobasaba nuko bokomeza guha akaryo n'abandi banyeshure nkuko bagatanga ku bwinshi, kugira ngo bashobore kubona ivyiza fomi itanga ku gihugu. Niyemeje kujya gushira mu bikorwa ivyo nigiye ngaha, kuko narahashoboye kubona ico communication imara mu gisata c'uburimyi n'ubworozi. Ngiye kubishira mu ngiro mu bikorwa kugira ngo bigire ico bimarira igihugu. Ubujejwe igisata c'ubushakashatsi akaba ari no mu bakurikirana abanyeshure baba baje kwimenyereza mu buyobozi bujejwe ubushakashatsi muri fomi, Jackson Bayubahe aratubwira ingene bakurikirana abanyeshure baba bakiriye. Turamutse twegeranya ibiharuro ku ma ese twakoze cyane cyane kwirengarenga, turi kumwe n'abastagiaire bavuye muri kaminuza ya Ngozi. Abo nabo bakaba basanzwe biga ibijanye n'ivy'uburimyi n'ubworozi. Ico gituma ayiwacu natwe ibitero turakora ari nko gusasira ivyo babonye mu ishure mu mpapuro babibone ku rubuga. Dufise icifuzo cy'uko abanyeshure bova ngaha biboneye bonyene ukuntu iyo fumbire duhingura ngaha muri fomi uyihiganishije nige ya kera ukuntu ishobora kwitwara. Aha rero mu bisanzwe uno munsi cyane muri iyi minsi aba stagiaire usanga baje gukora ama stage yabo bashobora guca mu maserivisi atandukanye bakandika ibyo dusanzwe turangura, ngira ngo babikora no mu yandi masosiyete canke ahandi bagenda gukora ama stage. Ariko ubugize imana nziza agatumbera igisata c'iwacu kijejwe ubushakashatsi bw'uburimyi n'ubworozi, ntidukunda yuko yoza tukamubwira ivyo twakoze n'ivyo twimirije gukora gusa hanyuma agaca yuzuza igitabo agasubira ku ishuri wabo. Oya,
dushima yuko tuja ku rubuga tugahera hasi tugakorera hamwe tukaja mu mirima tugakora ubushakashatsi koko kugira ngo buzurize bwa bumenyi bandika mu mpapuro no mu bitabo babibone kuri tere yuko by'ukuri ari byo. Naha rero aba ba stagiaire bavuye Ingozi bagize igihe bakwiye gutumira mu gisata cy'iwacu na cyane cyane ko bize ibijyanye n'uburimyi n'ubworozi. Twarabiye hamwe dusanga twokwestara iyi ese turiho turasoroma ibiharuro vya mbere kugira ngo babone neza uko ifumbire yitwara mu murima. Bwa mbere bwobwo tuba twifuza yuko bibonera bo nyene n'amaso n'amaboko yabo ivyo bikoreye dukoreye hamwe yuko ivyanditse mu bitabo canke mu mpapuro ari vyo, kuko si vyose wosoma mu mpapuro canke bokubwira uco ugenda wemeye ko ari vyo, ariko vyiboneye n'amaso yawe ukavyikorera ku rubuga biragufasha kubona neza bikakunyura no mu bwenge yuko by'ukuri ibintu ari vyo. Ubwa kabiri murabona n'ifumbire twovuga yuko naho imaze imyaka iriko irarenga 5 ku rubuga twovuga ko ari ifumbire shashaje gusubirira kera. Turakenera kandi yuko bamaze kuvyibonera amaso mu yandi uko ifumbire yacu yitwara mu mirima ugereranije n'iya kera twara dukoresha yava hanze, babone yuko ifumbire yacu koko imeze neza itanga umwimbu haruhande ya vya vyiza twama dutaka vy'ukuntu ifasha gusubiza kanovera isi yacu. Hanyuma bagaca batubera abaserukizi abambasaderi mu gihugu iyo baje bava, hanyuma bakavuga koko ivyo biboneye. Ariko inkuru y'imbarurano murazi kwisumbwa niyo wiboneye. Hamwe twe babwira ngo ifumbire yacu yigenza uko itera umwimbu ku mu majambo biragoye yuko bishira abandi ku rubuga nabo nyatavyo babonye, urumva nivyo baba barabariwe. Ariko ubu turizera neza yuko ivyo biboneye ku rubuga bonyene uko bahere umizi yaba ivyo bivune bavyegeranije gutera baratera tubagida gusa nk'aba encadreur bariboneye neza gushika ubu naho tukibana dusoroma ibiharuro barabona iyo bitera bija yuko vy'ukuri ifumbire iriko yigenza neza. Mu buyobozi bujejwe ubushakashatsi muri FOMI bari ku kivi kugira uruganda rubandanye ruhingura ifumbire ya kanovera, bakaba mbere babikora bisunga imbona kazoza y'u Burundi bwifashe mu 2040 kandi buteye imbere mu 2060. Gukoresha ifumbire ihingurwa n'uruganda FOMI bituma umwimbu wiyongera, gutyo bigafasha gushika kuri ryahangiro ry'uko umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko nawo ukaronka amafaranga. Imana ihezagira Uburundi n'abarundi. Ifumbire FOMI nuko kumwimbu guma wiyongera ibigega bikaguma bitera urugereko wamuseseka rugasesekara mu isoko n'abisumamwo bagasubiraho bisumbika. Bungabunga mugaburire ni ikiganiro mutegurirwa n'ihinguriro FOMI mukagishikiriza na televiziyo y'u Burundi. Ihinguriro FOMI tubiri tuvurana ubupfu uvanze ifumbire y'ikizungu n'imborera uciye amasinde ucuca ibigega.